1434 Tet bisi kwtal tring no advance palok laikha Twiwandal kamini lukurok. O bisi kwtal tring palai thanio phai sokphaikha chief guest wngwi LOP borom gwnang Animesh Debbarma, TTAADC ni EM borom gwnang Ananto Debbarma, MDC Sodagar Koloi tai belaino young leader borom gwnang David Murasing no khobwi tai phai sokphaikha Tipra Mothani leader Horindra Reang no khobwi joto Tiprasarok kamini lukurok, Twiwandal kamini lukurok bo phaiwi o bisi kwtal tring advance palai thanio hohom dodom khaiwi nainani phailaikha. Karon joto sal salo se ekta ekta tring palai di hinwi notice rohorwi nai, suti rwwi nai, suti ghosna khainai, joto jagao no arthik sohojogita khai rwdi hwnkhe. O rangchak ruphaini sebara. 40 ta jagao, 42 ta man tulai khna. 80 90 ta jagao tabuk tring palai jani tongna jakha. Amswk tring kwbangma palaijak kha ba. Chini neta ba guest. Bugra palaima. Tring palaima. Tabukbo palai tongo bisi kutung. Ha? Asik Saha. Nwng pori pore? Bo class o? Four. Four o? Four banan de man? Por je kho. Nwng o amlai bwthai tamo khai? Phalo. Phalo. Busuk kaisani busuk lai abo? Ha? 10 taka. Nwng o rang mankhe tamo khlainai? O, nogo bagwi rwnai. O, boroni mankha bo? Buphangni khago. Suru khak? Suru khagwi lagai? Nwng de khak na nini baba so? Nini jebra? O. Buyong. Buyong ta. Nini school bung de man? School di thang nwng? Thango. Acha. Hingke nini bumung banan khai, khana rw laya no? Poriya kho kaham khe? O, porinani de musuk nwng? Ha? Porinani de musuk? Nini baba daini bung khe ta? Ha? Nini baba ni bung ta? Rupok Saha. Rupok Saha. Wansa de? O, nini ma ni bung khe? Ta Tripura de? Debbarma. O, nini para ni bumung khe? Twibandal. Good. Bisi kwtal palaimani. Puila nokno Christmas ni chubai, bisi kwtal ni bo chubai. Tini o chini khwna bisi kwtal palainai, salsa swkang o bisi kwtal oro palainani hinwi tini jugal nainai rokno puila ani chobani chibai. Oroni chairman tini program. Chini oro tini nograi, asol nograi wng phainai Bidhan Sabha no kapri toni bo saisukno. Wandwi rok sao ba, Animesh babu re to amra dorai hin sao ano, modo modo rok sung ta. Je ei phankrak borok tini oro chati mwswngwi nokni advance bisi kwtalno palainai phainai bono ang belai belai hambai yapharo. Tei ani phan kwrak sai thanai thaisingo chini Ompini MDC bini tabukbo bini sorio belai kwrak shokti tongo, bono ani hambai. Ar oro jeta bibinno bothopni okra hinwi chongjakrokno ang belai belai hambai yapharo, tei tini bwskango oro achuk tongnai okra chakra jotono ani bisi kwtalni chubai yapharwi ani koyekta kok sanai. Asolo chwng agio nugo diary o ta kuna babaisa tring hinwi swijak. Kintu 2000 sono jedino Debobroto Koloi oro CEM wngkha ADC ni. Birat kotor khlaiwi ekta bisi kwtal palaijakha, Bangladesh ni borok rokno nograi khaikha, Assam ni borok rokno nograi khaikha, ang nije soyung tongma ma nukha. Aphuru ni simi actually chini borok rokni bwkhao kisa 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 phaikha. Tabuk bubagra phaiwi, bubagra sompurno jekhane palaina muchungo arono palairinani bagwi uddog nakha. Chwng o swkango meeting o direct bubagra soyung saka chini meeting o joto sub zonal o 50,000 khe rang rihordi, borok bisi kwtal palai thun. Kintu agi kuno dino rang 50,000 khe rohorjakya sub zonal o. Taklai simi suru wngkha. Khali mankhai 1 lakh phano ri mano. Tobo chini mukumu narwknani bagwi o mukumu thaising khoroksa salangkha. Chwng bisi kwtal no hwnkhe hangraio jemon awan chalaitwi. Noboborsoni chwng wansarokni noboborsono 1 tarik Boisago chwng awan kwtal songo. Ar joto pare a ebong mangso kusku logya noboborsoni dino. Hai khlai chalainani chwng suru khai tongmani tabuk philogwi ang o elakani borok rok thani ani obono kobong tongnai. Bubagra jokhon kubui kubuino obono bisi kwtal jodi chwng o chwng 21 tarik December no chwng manio, ebong oro o switani hoito bul wng thangkha na, borok uansuk liya na, actually thik no, 1433 no, 34 wng maya. Obo Irani nimo salangkha ani go Jujraphani jeta swimani diary o. Oro o kintu 1433 no taklai bisi o khai swijak. Boni bagwi o goni thani oro nangkha ta. Boni bagwi ei elakani borok thani ani kobong tongnai. Ang bisi kok narwk glak, norok thani obono ani kobong tongnai. Prottek nogo nogo no chini 21 tarikni aichugo jokhon bisi kwtal phainai, 21 tarik, 22 tarik phungo joto prottek nogo nogo no awan kwtal songwi ebong mui kaham songwi mai chalaithun, awan chalaithun hinwi ani kobong narwgwino ei nokha kok thaini samani orono mwthangkha. Jotono hambai. Chini oro o je nograi okra tongnai bo kaham khai kok sathun hinwi no ang bono somoi rikha, ar hor bo thuk thangkha. Jotono hambai riwi, jotono kaham kwrwng tongthun, bisi kwtalni chubai yapharwi ani o kokno orono mwthangkha, hambai.